Inatsisartunut ilaasortap Jens Napaattuup angerlarsimaffigigallakkami aneerasaartarfiani isertortumik videomik immiussaareerluni immiussisoq, tassa Siumumi siulittaasoq Erik Jensen, politiinut unnerluutigaa. Politiinut suliassanngorlugu tunniuppara. Tassani isumaqarama eqqunngitsumik toqqaannartumik uanga pineqarlunga misigisimagama. Ullumi marlunngornermi maajip 28-ani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuummi anorersuaq ilimagisamiit sakkortunerummat illoqarfimmi innuttaasut tamarmik anorersuarunnaarnissaata tungaanut illup iluaniiginnarnissaat upalungaarsimasut ualimut tallimanngoriartornerani inassutigaat. Nuummi unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasut missaani qatsuummisimanissaa naatsorsuutigineqarpoq. Anorersuarnerata nalaani ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisoqassappat upalungaarsimasut piareersimapput, taakku oqarasuaatikkut 113-ikkut attavigineqarsinnaapput. Inatsisartunut ilaasortap Jens Napaattuup angerlarsimaffigigallakkami aneerasaartarfiani isertortumik videomik immiussaareerluni aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Siumumilu siulittaasoq Erik Jensen politiinut unnerluutigaa. Angerlarsimaffiup eqqissisimatinneqarnissaanik innarliinermik nikanarsaasoqarsimanerarlugu Naleqqami politikkeriusup tunniussinermini tunngavilersuutigai. Naleqqamiit Inatsisartuni ilaasortat Inatsisartuni upernaaq manna ataatsimiinnissamut ullormut kingullermut piareersaleruttorput. Ilaasortalli ilaat uuma qaammatip aallartinnerani angerlarsimaffigiallakkaminiitilluni aneerasaartarfiminiitilluni oqaluussaqarnermi nalaani videomik immiunneqarpoq. Toqqaannartumik Erik Jensen naalakkersuisoq Inatsisartunut ilaasortaajutigisoq politiinut suliassanngorlugu tunniuppara. Tassani isumaqarama eqqunngitsumik toqqaannartumik uanga pineqarlunga misigisimagama. Aalisarnermut inatsisissamut suliaqartoqarnerani Inatsisartuni pingajussaaneerlugu oqaluuserisussanngorpaat aalisarnermut ataatsimiititaliap sulinerata nalaani paasissutissanik ingerlatitseqqiisoqarsimanerarlugu saqqummiussisoqarpoq unikkallartoqaraluarlunilu. Siumup Jens Napaattooq Inatsisartuni ataatsimiititaliamit paasissutissanik ingerlatitseqqiisimanerarlugu Inatsisartut siulittaasoqarfiannut naammagittaalliutigigaa Naleqqameersup nammineerluni KNR-imut maajip 14-ianni uppernarsarpaa. Jens Napaattuumut Inatsisartuni siulittaasoqarfimmiit allagaq malillugu Napaattuup aneerasaartarfimmini Polar Seafoodimi qullersat ilaannik oqarasuaatikkut oqaloqateqartoq marlunngornermi maajip arfernganni mobilimik videoliarineqarsimasoq tunngavigalugu suliassanngortitsisoqarsimavoq. Taannalu Inatsisartut siulittaasoqarfiat suliareerlugu pisuunngitsunga taamaattoqanngitsoq uppernarsareerpaat. Taamalu pineqareerluni eqqunngitsuusorigamiuk politiinut suliassanngortitsivoq. Nammineq eqqartuussisutut inissittuartarnerput ingasalerami aamma ingammik uannut aatsaat taamaaliortoqalinngimmat naammagalugu killiliisariaqarneq killiffiusimammat taamatut iliortariaqarlunga misigisimallunga tunniussaqarpunga. Inatsisartunilu ataatsimiinneq pissutaalluni suliassat aatsaat naammassitseeqqaarsimallugit tunniussinerminut inissiinini nassuiaatigaa. Inatsisartunilu ataatsimiittoqarnerani ingammik aalisarnermut inatsit pingaaruteqaqisoq sammineqaleruttortoq Inatsisartuniit anisikkallarneqarnissaanik anguniagaqartumik tunniussaagaluarnini innarliinertut nalilerpaa. Nukik tassunga atugassaraluarput annertoorujussuaq naanikuuarput aammalu suliamik ingerlatsinni taamatut nukinnik atuiffiginunnarnani atorfinittatigut annertoorujussuarmik aningaasatigut sunniuteqarpoq, taamaammat innarleerujussuartutut inissiffiuvoq, uggornarpoq politikkikkut sammisat qitiutinnagit taamatut eqqartuussisutut periuseqartarneq ingerlatileriataartarnera taanna aallaavigalugu suliaq aamma uanga tunniuppara. Politiinut unnerluussinermut tunngatillugu Erik Jensen apersorusussimagaluarparput. Inatsisartunilu ataatsimiinnermi ullormi kingullermi suliassat amerlavallaarmata apersorneqarnissamut neqeroorfigineqarnini piffissaqarfiginagu KNR-imut oqaatigaa. Tasiilami ukioq manna umiarsuaqaqqinnissaata qilanaarineqarlunilu neriulluarfigineqarnera qularutissaagunanngilaq. Umiarsuarli assartuissut Malik Arctica Tasiilap tungaanut sikusiorluni sapaatiummat marloriarluni misiliigaluarpoq. Tasiilalli eqqaani sikut eqitersimavallaarnerat ingerlaarfigiuminaannerat issungaatsiarnerallu pissutigalugu utiinnartariaqarsimalluni. Ullumilu misileeqqikkaluarput sikoqassusiali ippassarnit pitsaanerulersimanngimmat utiinnartariaqarsimalluni. Royal Arctic Line Facebookimi quppernerani ima paasissutissiipput. Umiarsuaq illoqarfiup tikinnissaanut misileeqqinnissaminut allanngortoqarnissaa utaqqillugu sumiiffimminiiginnassaaq. Sisamanngorpat silarlunnissaanik ilimasaarisoqarnerata kingunerisaanik sikoqassutsip malunnaatilimmik allannguuteqarsinnaanissaa neriuutigineqarpoq. Ukiorpassuanngortinni eqqartorneqartoq piviusunngoraluttuarpoq. Saviminilerinermi ilinniarfimmik nutaamik Sisimiuni sanaartortoqarnissaa kiisalu 2030-mi naammassinissaa Naalakkersuisunit aalajangiunneqarpoq. Ilinniarfissap Sisimiuni inuussutissarsiutinut ilinniartitaanermik ingerlatsivioreersumik inissinneqarnera iluaqutitaqassasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Ilinniartut ilinniagaqarfiit akimorlugit ilisimasaminnik misilittakkaminniklu avitseqatigiissinnaapput aammalu atuartitsisut atuartitsinermi periaatsinik atortussanillu ineriartortitsineq suleqatigiissutigisinnaavaat, Aqqaluaq B. Egede taama oqarpoq. Greenland Airportsip ingerlatseqatigiiffimminut sisamanut 2023-mi ukiumoortumik nalunaarutit sapaatip akunnerata siuliani saqqummiuppai. Mittarfeqarfinnik pioreersunik ingerlatsisuusoq Mittarfeqarfiit A/S 42,2 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Ingerlatseqatigiiffilli sinneri Nuummi, Ilulissani Qaqortumilu mittarfiit nutaat pingasut sanaartornissaannik suliaqartut amigartooruteqarput. Taamaalilluni ingerlatseqatigiiffik ingerlatseqatigiiffinnut pineqartunut pingaarnertut piginnittuusoq Kalaallit Airports Holding A/S siorna 235 millioner koruuninik ingerlatsinermi amigartooruteqarpoq. Naak mittarfeqarfiit angusarissaaraluartoq ingerlatseqatigiiffiit allat marluk ukiumoortumut angusaanik apparsaavoq. Kalaallit Airports Domestic A/S aamma Kalaallit Airports International A/S ataatsimut ingerlatsinermut 278 millioner koruuninik amigartooruteqarput. Nunatsinni kunngikkormiunik pingaartitsisut qilanaarutissaqalerput. Kunngi Frederik nulianilu dronning Mary juunip 29-aniit juulip arferngat ilanngullugu nunatsinni tikeraalerput. Juulip tallimaani Qaqortumiittussaammata kunngikkormiunik pingaartitsisut qilanaalereerput. Aamma malinnaaguma uuma nalaani. 2014-imi taamani Frederik kunngissaagallarmat. Nuliani Mary qitornatillu tamaasa nassarlugit Qaqortumiimmata kommunip allaffia Tasiilataani orpilersuinerat kunngikkormiunik pingaartitsisut eqqaamalluarnerarpaat. Suu, tassa uani malinnaavunga taamanikkut. Naatsiivinni imerterisorujussuit eqqaamavakka, taakku mikisuaqqat inequnarneri taamanikkut. Orpilersuigama uani ikkutaat tallinnikuuqaat. Nuannerpoq isiginnaarujoorlugu ikkussuurujoortoq. Skal vi bare gå i gang, ikke? Jo. Ukiut qulit matuma siorna taamani kunngissaq Frederik nulia qitornatik tamaasa nassarlugit kingullermik Qaqortumiikkamik maani Miniup Ivalullu orpiuteqarfitta taavanni orpinnik ikkussuipput. Orpiit maanna tallisimapput. Ukiullu qulit matuma siorna pisut Karen Kielsenip eqqaamalluarpai. Uani imaattutaaq orpiutitaarmata. Nuanneqaaq taamani aamma misigisaq puiunaallunilu. Kunngikkormiunik pingaartitsisut kunngikkut pillugit TV-kkut aallakaatitsisoqaraangat malinnaalluartarnerarput. Tassa sungaagata ullorsioraangata fjernsynikkut malinnaavigisarpakka sungaagataluunniit. Malinnaanngitsoorneq ajorpunga. Tassa aallakaatikkaangat malinnaaffiginnaavittarpakka. Kunngi Frederik nulianilu dronning Mary nunatsinni tikeraarnertik juunip 29-ani Pituffimmi Qaanaami Aasiannilu aallartissagaat pilersaarutaavoq. Ullut tulliuttut Attu, Sisimiut, Nuuk, Narsarsuaq, Qaqortoq, Narsaq, aamma Qassiarsuk kunngikkormiunit tikeraarneqassapput. Tassa pissangalereerpunga qilanaalereerlungalu tusarakkit aatsaat taamatut pisoqarniartoq. Pissangavunga nuannaarpunga immaqa kisimiinngilanga qilanaartoq. Ujakkartussuukkajaasiit arpalaasseeralerlugu. Navitatta siulitik kunngikkormiunik pingaartitsisuunerat kingornussimanerarpaat. Tassa meeraaninniilli aananga aatangalu tamarmik kunngikkunik nuannarisaqartuugamik. Tassa taamaasillunga uanga sunnersimannguatsiaraminnga taakku utoqqaat. Utoqqaat taamanikkut kunngikkunik ataqqinnittukuluugamik taamanikkut. Kunngi Frederik sapaatiummat 56-ilisoq pillugu isiginnaarutikkut aallakaatitsisoqarnera Anton Eugeniussenip kingullermik kunngisiorfigineqarpaa. Ia, tassa malittariinnavitsigigakkit kunngik susoqalaarnerit tamaasa. Aamma kunngit inuuissamik aamma malinnaaffigilaarpara. Kunnginngormammi? Kunnginngormat nuanneqaaq. Tassa kunngertaarnikuuvugut. Kunngi Frederik nulialu dronning Mary nunatsinni tikeraarpata qitornatik ilagisussaanngikkaat Namminersorlutik Oqartussaniit ilisimatitsissutaavoq. Timmisartortitseqatigiit Qatar Airwaysip timmisartuata sapaatiummat Dohamiit Dublinimukartup silaannaq unerisimanngitsoq aqqusaarmagu inuit 12 ajoquserput, taakkunannga arfinillit sulisuullutik. Timmisartumi sulisut sassaalliileruttortut silaannaq unerisimanngitsoq aqqusaarneqarpoq. Pisoq tupannarsimaqisoq ilaasut oqaluttuaraat. I'm feeling okay. I've settled down now, but it was Maannakkut ajunngilanga, eqqissisimanerulerpunga. Kisianni timmisartup silaannarmi appariataarnera tupannaqaaq. Qujanartumik timmisartup naalagaata timmisartoq aqullualeqqippaa. Eqqarsaleraluarpungami tassa apparniinnalersugut. Ilaasut ilaat qiteqquteqanngitsut saannguatsinni issiavimminniit igeriussaapput niaqquminnillu aporlutik. Ajutoorneq assingusoq sapaatip akunnerata ataatsip matuma siorna pivoq. Timmisartortitseqatigiimmi Singapore Airlinesip timmisartua sillimaniarneq peqqutigalugu Thailandimut mittariaqalerpoq. Timmisartullu Londonimiit Singaporemukartup silaannaq unerisimanngitsoq aqqusaarmagu angut 73-inik ukiulik timmisartumi ilaasoq ajunaarpoq. Nunatta ilaani upernarniaasaanngikkuni aasarniaasaartoq Pakistanimi ulluni makkunani kiassiortunnguupput. Sumiiffiimmi ilaanni 50-it sinnerlugit kiappoq. Sir, हम आए नहर पे नहाने के लिए। Kiassuarmit immitsinnut annaakkumallata maani nalunnguartariaqarpugut. Kiassuarmillumi iluaallertut arlallit napparsimavinni isumagineqartut AP-p allaaseraa. Taakkua saniatigut namminneq kajumissutsiminnik sulisut inuit imermik nillertumik tuniorarlugit ulappupput. Kianneranilu innaallagissat tamakkiisumik pilersuinngimmata angerlarsimaffiit ilaanni nillusaatit atorsinnaanngillat. Taamaammat inuit nillarserumallutik nalunnguartariaqarput, ilaallu sulisariaqavillutik. सर, ये जो हम काम कर रहे हैं। Kiakkaloorisoq allamik iliuusisaqannginnatta sulivugut. Meeqqagummi pisaqartikkumallugit sila nillaraluarpalluunniit sulisarpugut. Inatsisartut upernaakkut ullumi ulloq kingulleq ataatsimiinnerat pisoqarfiungaatsiarpoq. Aggustimi 71-inik ukioqalersussaq Sivert K. Heilmann imaluunniit naalisarnagu Sivert Carl Heilmann Inatsisartuni ullumi naggataamik sulivoq. Ataatsimiiginngilaarnerani allaffianut pulaarparput. Angut ataaseq ukiuni 35-nngulersuni politikeritut sulereerluni. Aluu, tikilluarit. Tassa ippassaq ullumikkut naggataartussaagama allaffinnguara imaajarakku taava pappiaqqat isertariaata eqqaani. Sivert Carl Heilmann ukiorpassuarni Inatsisartutut sulereerluni ullumi naggataamik sulivoq. Inatsisartut ataatsimiittarfiani siulisarnermini angusarisimasani kingusinnerusukkut oqaluttuarissavai. Nuliaralu taava meeqqagut aakkua angajulliliarput. Siullermilli angerlamut nassatassani ima oqaluttuareqqaarpai. K33. målmandiunikuuvunga ukiut marluk. K-33 siuttunut ilanngutsinnikuuara. Og så videre. Tassa taamak. Angut ataaseq ukiorpassuarni maanna ataatsimiittarfiliartuartarpoq. Og så videre, og så videre. Nuannaarsuataaraat. Kammassuara. Tassa suleqatigaara 95-iminngaanniit aamma ukiorpaalussuit napparsimalernera tikillugu. Politeeqatiginikuuara Anders Andreasen. Sivertip utoqqaliarsaalernini malugalugu upernaakkut ataatsimiinneq una naammassippat soraarninngornissi aalajangiunnikuuaa. Kommunalbestyrelsimili ilaasortaaginnarallassaaq. Tassa qilanaarpunga Inatsisartut ullut kingulleq ataatsimiinnerup naammassinissaa. Taavalu iperaasutut issaanga ukiut arlalikasiit Inatsisartuni sulereerlunga. Kisianni kommunimi ingerlaqqikkallassaanga qinigaaffik naariarlugu sassaqqinnianngilanga kisianni. Manna ataatsimiittarfik Inatsisartunut ilaasortanit isumaqatigiinngiffiusinnaasarisoq Sivertip naggataamik ataatsimiiffissani ima puigunaatsorsiffigisimavaa. 95-imi aallartiinnarlunga aalisarnermut ataatsimiititaliami siulittaasuullunga. 100 procentimik isumaqatigiillutik Inatsisartut, Naalakkersuisut, kattuffiit susassaqartarmik 100 procentimik isumaqatigiinnerat angunikuullugu aalisarnermut piniarnermullu inatsisissaq. Taanna nuannaarutiginikuuqaara. Aamma soorunami assigiinngitsorpassuit taagorneqarsinnaagaluarput. Sivertip oqaatsini qallunaatut tuluttullu akoortuartarai maluginiartarsimassavat. Suulli uku oqaasinnaarigai? Og så videre, og så videre, oh my God, tuluttullu. Tassa oqaasinnaammat ilaat. Nukarlersorput qatanngutigiinni kommunimi. Sivert Carl Heilmann ullumi naggataamik ataatsimeereersimaleruni aqagu nammineq angallamminik Maniitsumut angerlassaaq. Avannamukartussap qularnanngitsumik silassamik ilimasaarut arajutsisimasussaanngimmagu maanna takoriartigu qanoq silassarput issanersoq. Taannalu naariarpat Illeq aallakaatinneqassaaq. Qilanaartuutitullu aamma oqaatigisinnaavarput assammik arsartartuaqqat unammersuaqqammersut aallakaatitassiarineqarneri takutinneqalermat. Isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.